اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، خصوصا في أراكان. Ya Allah, Arkanor mujahéd ólore modot gor. Allah, Arkanor mujahéd ólore himmot de. Arkanor mujahéd ólor asbab gaibottú muhaiya gorí de. Allah, Borma hókumotore añáralla muwafek gorí de. Allah, zindigi bór añárare ducmoni goijjé de Allah, e ferot koum, nafak koum inore, Allah, sújjor tolat loi zai hálak gor. Laila adde Mojnun. Laila maiyafua, Mojnun morotfua. Ekzon arekzonolla fol, ekzonottún arekzonolla muhábbot. Héçe bútore Lailattún muhábbot táileyó gaa fáçi, gal fáçi haze hormot dahá no de. Kintu Mojnunor muhábbot obar óiye te honó zagat etminanor sáñte tái no fare. Otometik moidane moidane, rasta rasta, duñra duñrit. Allama Rumi alaihir rahma lekédde, ekdinna Mojnun eéñte hana sela gúna loi fán, Lailar muhábbotot, Lailar estiyakot, mulakator ferakotot añdádum zaat mazé ek balur sorot zaiyóre foóñiccé. Thík dhuijja hóranor mousumot. Honó gattola no, ret balur sorot, thík dhuijja fúl gorom foijjé dé thaimot. Balut mazé théng dile fura zadde, hólat diya balur dhoilla. Héen balur sorot leffaçi boi, balur sororé hagos banai, oñloré holom banai, siñçí leké fán ki hodún lekér. Allama Rumi alaihir rahma formadde, ریگ کاغذ بود انگشت قلم، نامه گفت ای مجنون دیده شستایی، می‌نموده نامه بر کیستایی. Balur sororé hagos banai, oñloré holom banai, har hasé siñçí leké fán lekér. Eéñte yó muhábbotot ar sintat honó báfat táke dé manúic ól honó zagat bóle kuittá kuittá za honó ekkán. Ar uggúa manúic dhákottún háñçi zar. Manúic sói fusár lodde, گفت ای مجنون دیده شستایی، می‌نموده نامه بر کیستایی. Ó bái Mojnun, eén goromor mousumot ottú honó sani nai, thambu nai, terfal nai, tolottú honó bisani nai. Endilla goromor mazé dudum balur sorot, balur sororé hagos banai, oñloré holom banai, siñçí lekodde yián har hasé zaibo de, halla siñçí lekodde. Eén hoi juab diyér ar Mojnune holla tuli juab dedde. گفت مشک نامه لیلی می‌کنم، خاطر خود را تسلی می‌دهم. گفت مشک نامه لیلی می‌کنم، خاطر خود را تسلی می‌دهم. Mui honókiyólla siñçí lekom de no, siñçí yián honókiyór hasé fathám de no. Mottún uggúa maincólla, mottún uggúa maiyafua Lailar muhábbot dilor mazé óiye. E Lailare lot no fomodde tolla, Lailar nam lekí lekí nizor dilore Cánti domot de, itminani domot de. Har muhábbot asé de tolla? Lailar muhábbot asé de tolla, roidor goromore gorom no lager, balur goromore gorom no lager, ottú sáni sára, tolottún bisáni sára, zaibar age hono nasta bista sára, aibar age hána sára, aibar age hána sára. Zattú zalla muhábbot lage, tar nam dórile onek gane dilor mazé cánti lage, ocánti homi za. Aññí adde onottún, zubanottún e hotá yián neeledde, aññí adde onottún Allah adde Allar Rosulor muhábbot beci asé buli hoóir, beci asé buli hoóir. Kintu ó Mojnun, zibá uggúa hala raitor dóilla uggúa maiyafua, zibár nam Laila. E Mojnun zodi Lailar muhábbotor mazé fori, Mojnunottú zodi Lailar nam dórile dilor mazé cánti lagedde óile, Laila adde Mojnunore banaiyé de, aññí adde onore banaiyé de, ahkamul hakimin. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Aññí adde onor muhábbot zodi háñsa ódde óile, aññí adde onor muhábbot zodi sócca hakiki muhábbot ódde óile, Laila adde Mojnunore banaiyé de, aññí adde onore asman ar zominore tamam mukawwanat mohlukore banaiyé de. Hé zator nam dórile aññí adde onottú cánti laga no foribó na? Foribó ki no foribó? Etolla Allah formadde, "ألا بذكر الله تطمئن القلوب." Ó mor banda, mor zikir loi, mor nam dórile, molla zodi tottú muhábbot asé de óile, tor muhábbotor rosile tuli muli thaikká óiyon de óito gile, tottú mor nam dórile, mor Kuran adde hádisor hotá hoile, onek gane dilor mazé cánti ana foribó na? Allah more adde onorar dilor mazé Allah adde Allar Rosulor sócca muhábbot foida goríyore Allah adde Allar Rosulor hukum ahkam mutabek zindigi goríbolla toufik dan goró. E muhábbot añárattú Allah adde Allar Rosulolla beci né, na ehón añára duniyailla beci? Duniyailla beci né na? Allah formadde, Rosulore hoitó hoódde, "Ai Rosul, tuñí tuáñr ummot ólore hoói do, قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم." Ai Muhammod, tuáñr ummotor maiyafua adde morotfua, mor bonda bondi ólore hoói do, إن كان آباؤكم, zodi tuáñrar baf dada, nosol ba nosol ór mikká, وأبناؤكم, tuáñrar fuain, nati futiyain, وإخوانكم, ar tuáñrar bái beradar ókkol, وأزواجكم, ar tuáñrar bibiyain, وعشيرتكم, ar tuáñrar hándan, tuáñrar egena gucthí, وأموال اقترفتموها, ar ó mal, ze mal bec adde hom, ziínoré tuñí hamaiyó, اقترفتموها، أي اكتسبتموها, ziínoré tuñí hamaiyó, hamaiyóre zefot raikkó, ba anmari raikkó, bengot raikkó, zaga ba zaga zeçé raikkó, zattú zedún asé edún. Ki ki nam dóijje? Allah formadde, ai Muhammod, tuáñr ummotore hoói do, إن كان آباؤكم, zodi tuáñr baf dadar muhábbot, وأبناؤكم, zodi tuáñrar fuain suaindor muhábbot, وإخوانكم, zodi tuáñrar bái beradoror muhábbot, وأزواجكم, ar tuáñrar bibiyaindor muhábbot, وعشيرتكم, ar tuáñrar hándanor muhábbot. Wa amwalun, ar tuáñrar mal doulotor muhábbot, iktasabtumuha, ay iktaraftumuha, ziínoré tuáñra hamaiyó, híinor muhábbot. Wa tijaratun takhshawna kasadaha, ar tuáñr codori, tuáñr bidda fúçi zaiboi buli, mari hái zaiboi buli tuáñrttu zodi dhor ódde óile, tuáñr codori, tuáñr duan, tuáñr alcác, tuáñr dase bidda, tuáñr sóori, e iínor muhábbot. Wa masakinu tardawnaha, ar tuáñr gór duar, zattú ziyán asé yían, bilding gór ók, zukuri ók, terfalor sánir gór ók. Wa masakinu tardawnaha, Allah formadde, ahabba ilaykum minallahi wa rasuli. Allah de Allar Rosulor muhábbotottún aró zodi ore iínor muhábbot bec ódde óile, kiyór kiyór? Baf dadar muhábbot, fuain suaindor muhábbot, bái beradoror muhábbot, bibi baiccár muhábbot, hándanor muhábbot, mal doulotor muhábbot, codori bebecár muhábbot, gór barir muhábbot, Allah de Allar Rosulor muhábbotottún aró zodi baraiyá ódde óile, aró ekkán ki sizottún aró? Allah formadde, wa jihadin fi sabili. Allar rastar mazé jihad gorónor muhábbotottún aró tor mal doulot, tor fuain suain, gór bari, tor egera guccí, hándan, bái berador, bou fuain, ottú zin hoilam, híinor muhábbot zodi ore Allar rastar mazé jihad gorónottún aró bec ódde óile, Allah formadde, fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amrihi. Fatarabbasu, entezar goró, entezar goró. Allah zate pak azab loiyóre, beizzoti loi, behurmoti loiyóre tuáñrar uore aiyé fán. Yáni Allar azabor entezar goró. Hé noóile Allah Kurane Pakor ayat ibár mazé ze siz ólor muhábbot, Allah de Allar Rosulor muhábbotottún aró zodi ore bec ódde óito gile kiyór entezar goitté hoiyé? Azabor entezar. Ar ekkán ki? Allah de Allar Rosulor muhábbot ar Allar rastar mazé jihad gorá. E jihador muhábbotottún aró zodi bec ó, Allah formadde, fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amrihi. Ó mor banda ól, tuáñra Allar azabor entezar goró, Allar azabor entezar goró. Hé noóile, ehón añárar solat de fira loi, añárar hál sal loi, Allah de Allar Rosulor muhábbot añárattu beci né náki eñte galor uore beci de? Galor uore beci de. Foóila hoiyí fán, innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Ze zare muhábbot goré, tare etaat goré. Zubane hoór, hame hozzó nogorír. Allah formadde, Allah formadde, namaz for, dinor mazé fañs ottó namaz añár hókum. Namaz foron mani añár dorbarot aiyon, añár loi dolon. Namaz noforos, Allar muhábbot asé né? Zuwa nokélaitou hoiyé, Allar muhábbot asé né? Allah formadde, aqimus salat. Namaz kayem goró, namaz noforos, tottú zubanot asé numan noforos, tor galor hotá loi, dilor hálot loi bec kom. Allah formadde, hode zuwa kéla, Allah formadde, innamal khamru wal maisiru wal ansabu, innamal khamru, nicá hána, nicá hána, ze cis loiyóre matá gura, ze cis loiyóre mu aiye, ze cis loiyóre nocá foida ó. Añárar eçé estemal ódde eçé bana pollomor ibá no. Gaza asé, WI asé, héndilla de asé, córab asé, muktalif kisimor. Allah formadde, "Innamal khamru wal maisir." Allah hoódde zuwa kéla háram, zuwa kélon kobira guná. Ela mobáilot kélor, hagos loi kélor, tottú Allalla muhábbot asé hoór, Allah hoódde yían gorór né ulda gorór? Ulda no? Ki bák, muhábbot náki kuhábbot? Yar horáiyo Allah hoódde, "Wa bil walidayni ihsana." Ze maa bafottún fuain suain asé, fuain suaindór hoódde maa bafor formabordari gor, maa bafor sáñte bála bortau gor. Hóor hóri faiyóre zudi maa baf félai dos, yáto beçir borottú cócombot loiyóre, thiañ foicá loi, beçi loiyóre ek kinare zaiyóre duri guri tákos, maa bafottú zin zorurot ói ín tui fura no goros, maa bafor loi biyadobi goros, tóile Allah hoódde Allar hotá manor né náki ulda gorór? Tóile zubanor uore muhábbot né náki eéñte dilot muhábbot ódde lage sosai? Allah formadde, "Wa man yuti'illaha wa rasula faqad faza fawzan azima." Ze Allar etaat goríbo, Rosulor etaat goríbo, híte kamiyab óibo. Híte ki óibo? Jahannamottún basibo, jonnotot dahél óibo. Hóde Rosulolla bicí muhábbot. Cukkurbaror sunnot deikkó na? Hozone foré? Honó imam óle no hoódde asé né? Honó amir óle no hoódde asé né? Allar banda hoódde, añáttu Allar muhábbot, añáttu Rosulor muhábbot bicí asé, kintu tar haze hormo sailé tar muhábbot no, tái hoódde yían zubane misá. Innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Ze zaré muhábbot goré, tar etaat goré de no né? Aññí edde hone zodi Allah edde Allar Rosulor muhábbot goittám, Allah edde Allar Rosule zeén hoiyé eén gorí solitam. Tóile muhábbot sóiyi no de tolla. Muhábbot sóiyi no de tolla. Allar poigambore hádis córifor mazé formar, "Inna lillahi mi'atu rahmatin." Allar zate pakor hózanat mazé, Allar zate pakor hañsé 100tán rahámot asé. Hoówan? "Wa anzala minha rahmatan wahida." Allar zate pakor rahámotor hissá ólor bútottún ekkán rahámot zominot mazé lama diyé. "Wa biha yatarahamuna, wa biha yata'atafuna." Ekkán rahámot iínoré tamam mohluk ólor dormiyanot barat gorí diyé. Doriyar januar, faáror januar, saharar januar, zedún mohluk asé, afosot barat gorí diyé de ekkán be rahámot loi. Ekkán rahámot loiyóre, ezzone arezzonoré rahám gorédde, ezzone arezzonoré muhábbot gorédde, aró 99 rahámot haréçe rakí diyé. E 99 rahám ar korom Allar zate pake kiyamotor maçot mazé Allah nizor hás bonda ólolla estemal goríbo. E Mishkat Córifor mazé hádis córifot formadde, وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لم تر للمتحابين مثل النكاح. Añí poigambore, añí poigamboror zindigit nekár maiddome miya edde bibi boniyóre, beça beçi boniyóre, beça beçir dormiyanor mazé ekzonottún arekzonolla zendilla muhábbot, héndilla duniyar mazé ar honókiyottún honókiyolla óde eén añí no dekí. Hone hoódde? Duniyar mazé mohlúkottún ekzonottún arekzonolla muhábbot óde, ador óde, Maa bafottú fuaindólla ó, fuaindóttu maa bafolla ó, báiyottú bóinolla ó, bóinottú báiyolla ó, bái bóinor ador, bóine bóine ador, egena egena ador, egena adde begenar afosot ador, duniyar mohluk ólor dormiyanor mazé ze ador ó, Allah formadde, Allar nobi formadde, "Lam tara", no dekí añí. Allar nobi formadde, añí háj 3 bosór 4 din háyat loiyóre zindigi gorí duniyattú gelam de. Allar poiyambor boc faide hoto din? Háj 3 bosór, en zikir asé. Ekkán hotá asé, "Ash-shazu kal ma'dum" hoi kitabot ekkán kaida. Homor etebar no goré de. Mufassirin ókkole sirotor mazé lekédde, háj 3 bosór 4 din. Háj 3 bosór 4 din. Háj 3 bosór 4 din Allar poiyambore zindigi gorí giyé de. Fura zibonor mazé ekkán misá hotá no hoó de, héen uggwá sadiqul masduq. Tók de misá hotá hoibo, misá hotá dhoilla óddo no hoó. Héen uggwá pak saf nobi, zar agor adde fisór guná maf gorí diya nobi. Híbaye formadde, "Lam tara lil mutahabbaini mislun nikah." Mohluk mohlukor dormiyanot, beça adde beçir dormiyanot, zendilla nekar maiddome muhabbot, héndilla afosor muhabbot ar honókiyór dormiyanot óiye de añí no dekí. Héen óile sobse beci muhabbot kiyór dormiyanot? Beça beçir dormiyanot ba bou zamar dormiyanot. Toh engorí muhabbot óile en maramari kiyá? Ó ki no? Dhul ba afán no ba, hodún na? Accá. Zeto dabai gorér, eto biyaram bari zar. Jun jun dawa ki bimar borta giya. Zeto dabai gorér, héto biyaram bari zar. Mana, dhaktore zin abasa diye, basa diye, zin no háito hoiye hín bec hádde hétolla, edda hottú dabai borer ar edda hottú abasa borer, hétolla biyaram bari zar. Hétolla biyaram zaga bazaga fottí din, fottí din mosjidor mazé, endilla wazor mahfil ólor mazé ulamaye hozorot ókkole añárar huzur tara fottí rait ke rait Kuran adde hádisor boyan ól kiliyar kiliyar gorí didde, ettefak ar ettehador hotá. Maramari no diyo, dóradóri no diyo, fathafati no goijjo, gurup bondi bondi no goijjo. Maramari, dóradóri, anbon, afosot becon no homor, dece dece maramari, faijja faijja maramari, boloke boloke maramari, héndilla egor loi egor loi maramari. Maziye maramari, baf-fute maramari, beça-beçi maramari. Or ki no or decót? E dec loi ore o dec loi maramari or, mazottu boudar asé né? Noóile ekkán bil asé, noóile hal asé, noóile ekkán gire óile asé. Forda asé né? Asé. Héndilla e faijja loi, o faijja loi maramari or, mazottu ekkán asé, bil no táile uggwá hañçi óile táke. Bou loi hóri loi hozi or, héndilla bafe fute hozi or. Mazottu ek hát zaga óile tá, mazottu ekkán bera óile tá, tá ki no tá? Héndilla datar de uñth, mazottu dec ekkán asé né? Nai asé? Datar de uñth loi maramari ó né? Ó de no na? Datar de uñth loi ore maramari ó de no na? Datar de uñthor dormiyanar mazé e dece e dece maramari diye, mazottu boudar asé. Eçe boudar asé? E faijja loi, e faijja loi maramari or, mazottún hañçiyar de dankuça asé na? Bou loi ore hóri loi maramari or, mazottún bera asé, eçe asé né? Nai no? Ebbe bazaiya no na? Ebbe ki? Bazaiya ekkán ekkán loi duniyat aiccé loti fúañti. Duniyat aiccé loti fúañti. Allah formadde, "ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين." Tará tará maramari no niki? Ó ki no? Maramari óile hon tará faribó? Uiththá tará hozon? Dattó tará giya? Itará 32 bái no? Itará dui bái. Tóile dui bái loiyóre 32 bái loi maramari dile hon tará zitibo? 32 bái no zitibo né? Aró tará cúddoijja dóro dóro. Itará de asé ezzon ezzon loi ekká dure duijja, ezzon uore ezzon nise norom. Mazé solasolor mazé ekká bec kom óile dattó tará mari uiththare fári di fele. Hóde hoóñr hái beça louwaiyé ra. Ín dattó ki gorí diyé dé? Fári diyé dé. Tóile ela dattó iyé de asé uiththare mari fári diyé ar. Uitará 10 zon cúdduri saáriye. Itattú hañdon bade honó goti nái, louwaiyédde hañdedde, louwaiyédde hañdedde. Tóile dattó tará uiththá taráre mari fári donor zoriya. Te hañder, uitará zar zagatte saáriye. Mazóttu ki asé? Zir asé? Zir sóoli fare né? Zir oneggán baár mikká no aiyé? Ziyót hoóñr foijjé yíñot aiyé dé. En no goré? Zir ki aiyé? Dattó ela hoódde, íte añár loi geçai goijjé dé tolla, te no zane né, tará dui bái, añára 32 bái, geçai goillé háibo dé yían no zane né. Geçai goijjé dé tolla háiye diri faço kená, tottú kiyá fet furer, tottú kiyá aiyóre nisil ówa forer. Hone hoódde? Dattó tará haré hoódde? Ziraré hoódde. Zire hoódde, bec dei bok hoódde niki añáre? Tura 32 zon de ói, aññí ekzon, uiththá tará toó dui zon accíl, aññí así de ekzon, aññí zodi ekkená gorí beteilla hoói de óito gile, añár zuban zodi, aññí zuban zodi ekká belainna salai de óile, tor 32 ekkú fúañti zaribó de asé. Tor 32? Ín kiyór zoriya aiyé dé? Zubanor zoriya no? Hétolla Allar poigambore formadde, "من يضمن لي ما بين لحييه." Ze honó uggúa musolmanor morotfua de maiyafua zimmadari loibo, hefazot goribo, ما بين لحييه, nizor dunó uçór mazor zaga, ziyán zir asé yíanor hefazot goribo, yáni zubanor hefazot goribo. وما بين رجليه, héndilla dunó ranor mazor zagar hefazot goribo. Allar poigambore formadde, "أضمن له الجنة." Añár zimmadari loi, aññí hefazot gorí, aññí Rosule manúic íbare jonnotot dahél goríyum. Hoán sizor hefazot goillé, ehón zuban bec soler né hom soler? Bura buriye ki hoiyé de asé? Tensor soraile, biyan na, bout dure za. Góror dheñot fore, more né? Zuban soraile bout dure za. Hétolla hoódde, "جراحة السنان لها التئام، ولا يلتأم ما جرح اللسان." Tir loi marile, loçi loi marile, doo loi haçile, e oinno sizor de asé zohóm buzí za, oinno zohóm gom ói za. Kintu zubane zohóm goré de zohóm yián dilot fore de tolla dilor zohóm buzí no za. Dilor zohóm buzí no za. Hétolla Allar poigambore formadde, "من يضمن لي ما بين لحييه." Ze honó uggúa morotfua de maiyafua. Allar nobi formar, "من, من mani, کسے باشد جو کوئی بھی ہو، Urdu hoilé buzá za no, totta Urdu. Kiyá? Yá filim besa to. Filim besa. Hé etebare monor mana. Mim nun zabar mon. Allar nobi formadde, "Man yazman li, man yazman li", mon mana, کسے باشد، Farsi óile, Urdut óile, من، جو کوئی بھی ہو، ze honó kiyó bi ó, morotfua ó, morotfua óile dhoóñr manúic ó, cóñço manúic ó, bura ó, gura ó, hala ó, ranga ó, Arobor ó, Ajomor ó, ze ó bi ó, Allar nobi formadde mon, ziba ó bi ó, bura maiyafua óile ó, hoicca maiyafua óile ó, halani óile ó, rangani óile ó, ze ó bi ó, Allar nobi formadde, "Man yazman li", ze zemanot loibo, ze hefazot goribo, ze kontrol goribo, diyan cizore, ekkán ciz, ma baina lahyaihi, zuban. Ek lombor zuban. Ehón zuban beci soledde galali. Galali keén gora goredde. Nurani kaida foriyóre bor kuluzu, cóñço kuluzu eto keliyar gori fori no fare. Kaida sára galali goredde no na. Kejjabe to. Dada keén hoó? Laiyor hara bazida bandida de ek bet udum botore dor dar mari mari ore tel tella gori fela di, inore kejja bet hoito falla. Kejja betor maze zodi ore orit tel ba gíu dholile, birbizza hom óibo ne bec óibo? Eéñte dúna rastattún ful libar loiyóre, ful giyar tuliyóre saikel sala fán. Ofán no sole né? Yá yó manúic ólor zuban eén sola soler, gali guluc gorát. Agor bura buri gal dito de becittú beci ainno goijjó. Dú moggur fua, alar fútala. Yá bana bonar de maare lode. Óine? Allar poigambare formadde, ze honó musulmanor morotfua de maiyafua, musulmanor zubanottú, ziyanottú kolma foijjós, yíanottú zodi ore ebbar nahók gali guluc goijjós de óite gile, hé tor gal yíanor bodolat Allar zate pake tolla jahannamot uggwá biccu toiyar goribo. Biccu uñçor goddona fán óibo. Ki fán? Endilla bicál óibo, endilla bicál óibo. Emmatto zodi kut mare dóile, 70,000 bosór foijjonto tontonani, zonzonani, furani ekku fúañti óiyore no homibo. Gal keén sotur óiye, zuban hefazot goron na? Toratori boin, toratori ma, Allahu Akbar. Uggwá murubbi zanne no sar, uggwá alem ulama zanne no sar, ma baf ódot asé né, sasa mou, dada, nana asé né nai, no sai, nizor zer fuaindor muúntu hondilla behái óiye sónaya. Akol demak óiye óiye endilla fuziyan górot beci asé. Bafe mare, mar nam dóri, tola dóri zodi gal di fare dóile, hé bafor fuain keén biyadob óibo hon lage? Ami no goijjó. Gali guluc no gorer? Hétolla sibabul muslimi fusuq. Musulman ókkole gali guluc goron nan kobira guná, hín fakka imandar ókkole no gore, endilla gali guluc manúic ókkole gore, hone gore, fasek ókkole gore, hone gore, fasek ókkole gore. Allah formadde, héndilla gali guluc gore de manúic ókkole zodi hono hóbor hoó de óile, honikiyór goba de tui dile, héndilla gal sossora de, zuban sossora de, gali guluc gore de héndilla maincór goba de no loiyo. Allah formadde, "Iza jaa fasiqun binaba'in fatabayyanu." Hono faseke zar zubanor maze thala nai, zar zubanor maze birik nai, héndilla maincé hono hotá hoó de óile, tar hotá yíanore bafe sinti saiyóre gora mol. Allah buzíbolla toufik dan gorouk. Dui lombor, وما بين رجليه. Dunú théngor mazor zaga, dunú ranor mazor zaga óile corom zaga. Allar nobi formadde, ze haram zagat estemal gorónottún, nazayez zagat estemal gorónottún, bana jayez zagat be estemal gorí hefazot goríbo, añí Rosule kiyamotor maçottu loi añár zimmat loiyóre jonnotot dahil gorí dim, alhamdulillah. Hotá ki accíl de? Muhábbot. Hotá ki? Muhábbot. Allar nobi formadde, لم تر للمتحابين مثل النكاح. Allar nobi formadde, añár zindigir mazé miya bibir dormiyanot, héndilla beça beçir dormiyanot, afosot zendilla muhábbot, héndilla ar honikiyottu honikiyólla óde añí Rosule no dekí. Hén óile muhábbot tarár dormiyanot beci. Héndilla zodi muhábbot muhábbotor zagat no tái, muhábbotor zagat zodi óre laánot aiyé, muhábbotor zagat ki aiyé? Laánot aiyé. Arek ayat dóro. Allah Kurane Pakot formar, ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Allah taala ek zatoré foriso goríbar beci beci dalail ól asé, kudurot ól asé, nicanat ól asé, zeikka só ikka saile tuñí Allaré siniba, Allaré dekiba, Allah uggúa Halek uggúa Malek uggúa asé de yián tuáñr demage akole tuáñre buzái dibo. جدھر دیکھتا ہوں، ادھر تو ہے، تو ہے، tuñí zeikka só ikka hoiba de, "Ó Allah, gasór fata saileyó toré dahá zar, ek gasór mazé ek dheilot 10 fata, yáto duwá fata, 100 fata, honó fatar engori fúan gorí sailé, ekku fúan ek dhoilla no, uggúa ek dhoilla, ek dhoilla." E thittúlot iyóre Fan Bazar foijjonto gilam, Kofsa Bazar gilam, Sitar gilam, Dhaka gilam, kul duniya duñrilam, edún manúic ólor siyara sailam, honó uggúa maincór, duwá maincór siyara ek dhoilla no failam. Ó ki no? Abas ódde ek dhoilla ói faribó na? No faribó. Allah formadde, "ومن آياته", Allah taalar kudurotor nicana ólor bútottun ekkán nicana. "أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا." Añí tuáñrar zator bútottun tuáñralla buli bibiyain banai. Beçiyain, beçaindolla zindigi goríbolla banai di. Allah taala insánor tobiyotor mazé banaite yián raikké de, zendilla fanittiralla, zendilla búkla, héndilla cáhawot fura goríbaró búkla. Cáhawot fura goríbaró búkla. Tóile cáhawot fura goríballa Allah zate pake ódode insán zatir bútottu beçalla beçi banai diyé. Allah formadde, yiáno añár kudurotor nicana ólor bútottun. Allah saité buliyóre, ei morotfua, ei insán zati, tottú jinnalloi zindigi gorá foribó, yátoba tottú madam mucloi zindigi gorá foribó, noóile gai gorulloi zindigi gorá foribó, noóile sáicolloi zindigi gorá foribó, kuñtti kuñilloi zindigi gorá foribó. Faittó ki no faittó? Allah formadde, añí zodi tuáñrare zindigi goríbolla, cáhawotor bukadde tirác maribólla, insánor bútottu zodi tuáñrare bibi banai no ditam, tuáñrar zindigi yián muhábbotor uore no tái, tuáñralla laánot bonito. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Aró ki goijjé? وجعل بينكم مودة ورحمة. Tuáñrar dormiyanor mazé, miya bibir dormiyanot córiyot motabek, ki motabek? Ki motabek? En honó morotfua moloi no, amir no, mastor no, ebbe sáda layen layen naiccóge no, eçe naiccóng oddo nai, tók de taiccóng táibo, naiccóngor hotá bad do. Kessú no de uggúa nira awam maincé no zane de hone ki asé né, no fúne de hone ki asé né. Cud haram no de yián. Morotfuar borottún mobáil no dóribolla, morotfuar borottún thiañ no baibolla, iín magonnan haram, lonnan haram de yián no zane de honó manúic táibo na? Nai de na? Maner na? No maner. Allah formadde, "وجعل بينكم مودة ورحمة." Añí tuáñra miya bibir dormiyanot córiyot motabek zodi muhábbotor neka goijjó de óito gile, córiyot motabek óile kitabot lekédde, fotowar kitabot. Nekar mazé rokun ki? Ijab adde kobul. Kitabot lekédde, "النكاح ينعقد بالإيجاب والقبول بحضور الشاهدين." En na huzur? Neka, nekar mana milon, nekar mana boti goron, nekar mana jema goron, morotfua adde maiyafua, duní zon cáhawotor buk adde tirác maron. Córiyot motabek zodi óre ijab adde kobul óiye de óile, duwa gobar samnottún uggúa sigaye mazi ar uggúa sigaye mustakbel. Yián no buzíba, ín moloi sáb ókkole buzíbo de. Duwa gobar samne ijab adde kobul, foóila cúruttu hoiyé de íbare hoódde kobul goillám, córiyote hoódde íbare ijab, íba sára neka no óibo. Fisóttu hoiyé de íbare hoódde kobul, íba sára neka no óibo. Hétolla córiyote formadde, "النكاح ينعقد بالإيجاب والقبول بحضور الشاهدين." Duwa gobar samne loi, ijab adde kobul loi, neka sóiyi ói zaibo. Córiyot motabek neka no óile, hé nekar mazé Allah taala ki no raké? Muhábbot adde rahámot no raké. Muhábbot adde, ar hótibe azome hoiyé fán, beggún neele din biccú marhá adde zouram marhá, wa tarainga arala fuain neelibo de. Haijja saijja no neelibo, arala abaiccá. Murubbiyó no manibo, maa bafó no manibo. Hé, ete maincór muntu borr gorí fadi faribo. Mane, hé, ete galali gorí faribo. Híte maincór muntu lendo ói faribo. Endilla asaiccá madal gas neelibo de bade kessú no neelibo. Allah formadde, "وجعل بينكم مودة ورحمة." Córiyot motabek zodi óre tuáñra afosot neka goijjó de óile, añí tuáñrar dormiyanor mazé muhábbot kaim gorí di, ar rahámot kaim gorí di, hoicca hale muhábbot, bura hale zone zon loiyóre hoitejja hoton niddói, dhake dhake boiyóre ar zon, zone ar zonore rahám goron. Ín hoçé diyé de? Beça beçir dormiyanot Allah diyé hoódde. Yá kiyá? Muhábbotor zagat kuhábbot. Allah formadde, bad morot fuainde hoibo, keén hoibo? Hoór eri, keéngorí goittám, añáttu zorurot ladiya gorí di muhábbot. Uldo óile mottor mari bañdí de na. Allah formadde, Suratul Baqara ba Suratun Nisat, zaga ba zaga forman, Allah formadde, "واللاتي تخافون نشوزهن." Ó musulmanor morotfua maiyafua, biya goijjós, cádi goijjós, bou banaiyós, bou zodi, bou gom adde hóraf ain hoó, e hórafor fattán hoóra. Beçiye zodi ore, bouwe zodi tuáñr naformani goré de óile, tuáñr loi bisána forok goittó saá de óile, bouwe zodi tuáñr naformani goré de óite gile, tuñí hoódde engori no solot de óile, tuñí hoódde mani córiyot motabek córar ulda no de endilla ordar gorí bade no maner de óile, tuáñr naformani goré de óile, Allah formadde, mar, enne, ar ekka raittiya urguma hailla jolsa. Oran beci lagir. Taim ói giyé. Hono beçiyain zodi beçaindor ulda goré, eçé añárar decót añárar maincé goré fán goittó hoiyé de né. Allah formadde, Allah formadde, BBC-r hóbor no, RFA-r hóbor no, na, hono dase mobailor cenelor hóbor no, hono decor, hono decor hóbor no, har hóbor, har ordar, Allar ordar, har ordar, Allar ordar, aññí edde one Allalla muhábbot asé hoilé, aññí edde onottún Alla edde Allar Rosúlolla muhábbot asé hoilé, Allar zate pake formadde beçaindóre. Ki hoó? Tor beçi zodi tor naformani goré, nuwa hoor findé hoilé nofindé, ratiya sóbbasi goijjé dé, gusól wajib óiye dé íba toratori zodi ere goittó hoilé nogoré, córaye hoóde hindilla, córar ulda no, córar bútore tái baade ordar goríle beçar zodi ulda solé, beçaye hoilé nomane. Allah formadde, "Wallati takhafuna nushuzahunna." Ó maiyafuain, ó beçiyain, zine tuáñr ulda gorér, tuáñr loi hotá nomaner, tuáñr loi biyadobi gorér, tuñí ibáre ki goró? Allah formadde, "Fa'izuhunna." Ibáre tuñí waz goró. Ibáre ki goró? Hoóde aññí waz keéngorí goijjúm? Tuñí waz gorón mani ibáre hoó, kamara guccár sáñte no. Beçi, Allar hókum accíl, Rosúlor, Allar hókum, Rosúlor súnnot aññí loi tui loi fura goijjí, aññí loi tui loi zibonor sáñti óiyi, tui añár hotá eéngorí no manilé, tui añár loi biyadobi goríle, añárar górgan jonnot bononor zagat jahannam bonibó duniyait táite, tui añáre eénken ulda gorós. Ó dinna moloi sábe wazot hoiyé dé no na, Amir sáb ókkole eçé talim dito accíl, eçé hoiyé dé no na, beçaindór naformani goríle edún edún guná hoiyé dé no na, endilla azab hoiyé dé no na, mane adde óito gile, formabordari goredde óito gile, ahoiya zodi théng sibi dedde óile, hátti gol súnat asé, Allar rastat sódka goijjé fán hoiyé dé no na, ahoiya hoói dedde óito gile, hátti gol, hát tula, candi, Allar rastat sódka goijjé fán sóab hoiyé dé no na. Iín eéngorí gorí buzáiba. Híin zodi nozano, tuñí waz gorí nozano, imam sábore loi zo, amir sáb uggúare loi zo, añár beçiwa beci naformani gorér, añárar góror hálot cúndor nái. Uggúa buzó, yále ze buzó. Hoddin só, kitabe hoódde 1 mac só. Ho mac? Beçiye zodi naformani gorér, maare yó no hoiba, bafore yó no hoiba, fuañijja aijjare no hoiba, góror hotá baáre no di, héndilla faijja aijja agagura hóbor faban uzor no di, gali guluc no gorí, Allah formadde, "Fa'izuhunna." Ó morotfua, tui zodi Allah adde Allar Rosulor muhábbotor fore Allar hókum manodde óile, tor beçi tor loi naformani goredde óile, dum dum lati adde guca, ziyán fai asé Allai no maris, Allah formadde, "Fa'izuhunna." Ibáre waz gor. Age buzái sa. 1 mac foijjonto buzái baade no manedde óile, Allah formadde, "Wahjuruhunna." 1 mac for no manedde óile, hoóde ibár bisána forok goró, ibár ki goró? Bisána forok goró. Bisána mani ek saçat táki, ek façet táki, baluc dhake dhaki di, ibár ikká fiddí ták, ibár ikká fiddí ták, 10 din ikká sa, toó no gutar, façi forok gor, kamarar baáre no nelis, raitta buzi sai baade zodi maiyafua fota tor dóriyóre tottú maf saito há, toré lot fafán gorí ták. Híbare kamarat eri átinan no aix, kamarat eri duanot tái no zas goi, kamarat eri tor fuañijjaré tái no zas goi, hínti táiyore ibare no bokis, hone hoódde? Allah, wahjuruhunna, 1 mac for nosiyot gorí baade, híba zodi no manedde óile, aijjó tor góror hotá tuáñra beci beça-beçi izzotor cis, Allar hókum fura goijjó, Rosulor sunnot fura goijjó, góror hotá, beça-beçir hotá maincé zanon boro beizzoti. Hé tobar Allah formadde, wahjuruhunna, tuáñrar bútore furafuri ók, bisána forok gor, bisána forok gor, bisána forok goríyo baade zodi 1 mac for no ódde óile, Allah hoódde ela, wadribuhunna, ela mar. Morotfuain baáz ki ela hobuk, ela kuáñre fai. Tofsiror mazé lekédde, wadribuhunna gaira mubarrijin, maro, maribá de, no báñge fán, no fúçe fán, no báñge fán, no fáçe fán, sam fáçile unuwaiye fán, át báñgi no zage fán, ekku cuaror mazé nak fúladde ham fúl zori no zage fán, Tuáñr suar marar mazé berat bazi foribó fán. Córaye hoódde héngori no. Córaye hoódde héngori no, "Wadribuhunna", maro, "gaira mubarrajin", héndilla no façe fán, no fule fán, át bái no zagói fán, sinat mazé, héndilla keilot mazé, darat mazé bic uçé fán, MSF hospitalot loiza fore fán, dabai gora fore fán, no maris. Hone hoódde? Marodde óile tui zalem. Allah formadde, "Innallaha la yahdil qawmaz zalimin." Allah zate pake tar dóilla zalemore hedayot no de. Tar dóilla zalemore hedayot no de. Yar fore hottór loi mariba de, no façe fán, no fule fán, no báñga fán. Kitabot dahá de hádisot misuwak. Uzure misuwakor hotá no hoó? Hotá añí beggún anídde. Misuwak dhoóñr na? Bucíri. Toi yálla maille mara kiyá goré? Duk faibo náki? Ar endilla dholoinna mara há, wá tarainga beçi ibáre gutaibo na? No gutaibo to? Na, ze beçaiye beçir izzot zane, ze beçaiye dase cádi biya hoó de yían hondilla izzot ola zane, ze beçiye zane, hono woktor maze fulor suar bari no uçe fán gori solibo. Age añárar Ubaidulok boli, Sultan boli, age boli kéla accíl na? Eti gura fuaindor kéla dile, ebbe fit bazaiyóre dule sule ówa fore. Ubaidulok boli ar de Sultan boli, boli dórile, ek lombor boli, ek lombor meçor kélaile, ekká gori élaile mottor óiye, uite ete fal der boilar. Iba ken óiye goi de? Tuáñrar iba ek lombor kéla, tuáñrar ek lombor kélar maze ekká gori uijjot kéliyo fara, ekká gori dhoóñr gori matiliyo beizzoti, hétolla ibare gúca mara no foribo, lati mara no foribo, sijja dargó loi ar de wayar loi mara no foribo, híbare misuwak loi mailleyo ibare hodda loi maijje fán buza foribo. Oke na? Kiyá? Allar poigambore hadisot formaiyé de, "Lam tara lil mutahabbaini mislun nikah." Beça beçir dormiyan maze zendilla muhabbot asé, muhabbotor dormiyanor maze zodi ere muhabbot aiyé de óile, aró Allah formaiyé de, "Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma." Muhabbot ar de rahmotor zagat zodi maramari ódde óile, ela mariyóre ek mac. Toó no gutar. Ki goriba? Allah formadde, "Fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha." Morotfuar torfóttu uggwá murubbi, maiyafuar torfóttu uggwá murubbi aniba. Hoçé anibo de? Górot ani, aijjó maincóre no hoibo, aijjó egenar bútore. 3 mac giyé de góror hotá baáre no de. Yad murubbire eçé, itará itará no boner. Añára añára no bonir, keén óiye de, har husur óiye de, ekka sóo goi. Maiyafuar torfóttu uggwá murubbi, morotfuar torfóttu uggwá murubbi ani, tarare bona dibolla aibo. Allah formadde murubbi duni zonor hotá, "In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma." Murubbi duni zone beça beçire héndilla bou fuare zodi bona dibar erada loi aiyé de óile, Allah bole bonai dibolla ekkán toufik dibo, alhamdulillah. Yá kiyá? Ite morotfuar baf de tolla, ite morotfuar baf de tolla, tattú gaa sorom óiye de tolla, híte dase kempot maze doriyar sorot mas uiththé fán maiyafuain obar óiye de tolla, sári felaibo de óile aggúa biyata, abiyata ainnúm deri, en hoiyóre morotfuaindólla beçiyaindór hom ne, aijja loiyóm en hoi zadde óile, bona dibo ne Allah fúçai dibo? Ela zodi maiyafuar borottún boçai diyóre, taré kini loiyóre fallo bonot banaiyé de óito gile, maiyafuar boro una beccót en hoódde óile, har hái, har loi, har façit táki, har falongot táki, har balucot matá di, har ziyóre maredde aijja loiyóm, taré dase siyasit ba tánat kelain de, en hoiyé de óile, Allah bona dibo na? Allah formadde, "In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma." Zodi ore tarár dormiyanot mila dibolla erada loi aiyé de óile, Allah toufik dibo, mila dibo. Bas. To, yián ekká mouzugan fura di ar 5 minit. Accá, beça beçir murubbiyo bona di no fare. Ki goriba? Allah formadde ela, "Fatalliquhunna", ela telak do. Hoóñtte añárar eçe ek zaza fotowolla. Ekkumotta sóra thiya tinnó. Hodúne sóra thiya de, ek telak, dui telak, tin telak. Ar hodúne diye diye rohóde añí íbar bafor nam no dóri en hoó. Gai gorure diyor niki uçá telak, bafor nam dóra foribó na? Beçire diyór de, beçire foribó de re. Ar zone buda bañdí de, ekkumotta tin telak. Telak dito hoiye Allah. Hálal siz ólor bútore sobse niros hálal telak, beci nafosón siz Allar nozdik. Telakor dóilla obággitta siz, naassi siz, telakor dóilla endilla niros hálal siz, Allar hálal sizor bútore honó siz no bana. Añárar maijjé hom gorér né bec gorér? Keéngorí diba? Maiyafuain háiz óde, háizor thaimot doonnan háram. Háizor thaimot doonnan ki? Háram. Ela duwáiyo di no faribá, tinnóiyo no, uggúa. Háiz óiye, háiz óiyoré háizottu fak óile, fak óiyoré milmilap goríbar age uggúa do. Ek telak. Hoówa? Ek telak. Ibáre telake ahsón hoó fotowar kitab. Ek telak. Telak uggúa di, yar age waz goríla, tor loi beyadobi gorédde, no mane, bisana forok goijjós, no mane, yar fore maijjós, no mane, murubbi aní saiyós, no mane, yar fore de asé telak uggúa diyós, toó no mane, Allah formadde, ek faki uggúa zai, arekbar háiz ói, fak óiyoré íbar loi milmilap goríbar age areggúa de. Ya hoóiye. Allah formadde, "At-talaqu marratan." Telak duwán mazé rojaat gorí fare. Iddot no zaite goi zodi rojaat goró, rojaator mosola añár uzurottú fusár loiyó. Furaiyé de añí thaim betta gorí loi de. Abbar moggór sára. Ki sára? Ki sára? Moggór no hoiyó zaloti. Kiyólla iún añárar ducmon. Gór óile dó moggór no loiyum de añára. Gór óile dó ki gór no loiyum de? Ducmonoré gór loibo na? Ite ham goittó aiyé fán gorí mura mari dibo. Moggór no óiba. Moggór no. Añárar eçe age beçiyain de uá, fuain loot no faile zer fuain dóre fua kulot loibálla ba, honó ham araile loot no faile bar mikká falda nikalaile goi, ziyóre mataiyé. Agor beçiyaindottú forda accíl, baáre no mailto. Hát diyóre becittú beci óri ikká asé na, icára goittó de. Zodi toó no aiyér fán laile, ar kessú no hoi goilto gai. Yar úne to beçain no mane neele gó. Eén no na? Góli legai ibár thaimor ore búl laile góli legai ki hoi gail dito? Yar beçiyain de de endilla no dito gai. Hoçé mok tuaito geli de na? Folana dósa nani? Mok tuaito geli de na no hoó? Añára fúnni to. Murubbi sáb na? Mok tuaito geli de mane mok hoó de ibá eggúa báca. Mok mane beça. Mok mane ki? Hoçé beça tuaito geli de na? Tóile mok tuaito geli de na hoó de uá? Mok mane beça. Sári felai baade gór uggúa de de ibáre mok gór hoó de, beçar gór. Har gór? Beçattú ziyán goittó gora fore, ziyán gór yían arezzone ai gorédde beçar gór óiye de. Har gór óiye de? Beçar gór óiye de. Tóile ibáre hoó de ki? Agura fúnda ól uún no. Kuccá hoóile ókkol uún no. Hotá buijjó na? Mok gór, beçar gór. Tóile at-talaqu marratan, duwá di faribi de, rojaat goille, rojaat gorí faribi duwát. Ar uggúa de, zodi duwá di baade yó no mane, hoó de, ar uggúa di, háizottu fak ói milmilap goríbar age ar uggúa diyóre iddot fúrai gile goi, Allah zaate pake, bos, tuáñrar de asé nekár ze ekkán rosi accíl, yían siri di felaiyé. Yían ar ki di felaiyé? Siri di felaiyé. Accá, no bononor zoriya siri giyé goi. Allah formadde, ó morotfua, tui ocánti ói no tás, ó maiyafua, tui ocánti no tás. Yugnillahu bihima min saatihi. Allah zaate pak, Allar wasaat loi, Allar fozol ar korom loiyóre, duní zonor dormiyanor mazé Allah zallainot taré fela di felaibo. Allah zallainot taré fela diba laibo. Yián hoilam de hotá yián, beci beci dekír. Hédinna añár sogór uore uggúa maiyafua zai, beçai mobáil loi loi engori boóri. Racon súrati giyé dé re, añáre 200 thiañ do na, añára funir odot. Añáttu thiañ nái. Tó tuñí añár racon beci loi de aiccó de no na. Añáttu fua uggúattu engori hacár gazor uiththé fisala diyé hoódde añára funidde. Añáre 200 thiañ do na. E galali gún goilló de goru suda bañalite. Endilla galali goilló de beçire. Ó bazi, beçiye de asé, beizzot kiyá gorór fotót more. Lati mari mari, óite óite goddanna sargá massó di félaiye. Ela báfi so. Ela báfo. Musolman hoddúrottu hoddúrot giyé goi. Ei izzotor sizore hoçé beizzot gorór so tuáñra. Allah buzíballa toufik dan goró. E Allah Kuranor mazé beça de beçire hoor loi mesal diye. Hoor hodin dháke dháke táke. Beçiyain dóre Allah de asé baáñtir dhákor cáittanattú banaiyé de, fiçóttu no bana, théngor thallottú no bana, théngor di uriballa, meçit gosiballa, fiç di eriballa fiçóttu no bana, hontú banaiye? Baáñtir dhákor cáittanattú ador muhábbot gorí raiballa, zulum goródde Allar dorbarot, Allar hañsarir mazé asami boni házir ówa foribó. Maiyafuaindór duwa tinno maiyafua, fua loiyóre, tui beçi areggúa loi oinno mikká giyós goi de, beçi ibar sola, fira, há, lowa, ibare miskin banai, fóri banai giyós de, areggúa loi moza maródde, kiyamotor maçot koborot súçibar somot mazé, sóhi hádis córifor mazé, Buhári córifor rewayot, manúic iba beçi duwa ham goríyore zodiyore, uggúare no sa, areggúare sa, emmainga sola de óito gile, Allah zate pak manúic ibare koborottu tulibar somot, boiyare maijja emmainga eddekka tulibo bole, subhanallah. Allah beggúnore buzíballa toufik dan gorouk. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. في الفعال بديع. Hóde manúic ókkole muhábbot goré hoi dawa goré, kintu zaré muhábbot goré hoó, zar muhábbot dilot asé hoó, híbar ulda goré, híbar naformani goré. Zubane hoité añáttu muhábbot, híbare bicí fosólla, bicí adolla. Íba hoilé añár jan, mal, izzot, aború sób kuc kurban di faijjum. Zubanot hoó en, kintu haze hormo sailé beggún zar muhábbot goré hoór tar ulda. Yián akole ki muhábbot hoó náki kuhábbot hoó? Eé? Muhábbot sóhi óibo né íba? Imam Cáfi'i rahmatullah alaihi formadde, "تعصي الإله وأنت تظهر حبه، هذا محال في القياس بديع." Iín to kiyase sailé, akole sailé, sorahaton, saf sutura misá hotá. لو كان حبك لصادقا. Tuáñr zubane zeén muhábbot asé hoór, tuáñr muhábbot zodi háñsa muhábbot óito, hákiki muhábbot, sócca muhábbot óito Allah adde Allar Rosulolla, لو كان حبك لصادقا. Zodi tuáñr muhábbot zendilla zubane dawa gorór, añáttu Allalla muhábbot asé, Rosulolla muhábbot asé hoi dawa gorór, yián zodi háñsa óito, tuáñr zubanottú zeén hoór endilla tuáñr kolbot tákito, لأطعته, tui garanti diya, Zar muhábbot gorór buli hoiyóre zubane dawa gorór, tar etaat goittí. Hotá buzá giyé né? Kiyá? Kaida asé de ekkán. إن المحب لمن يحب مطيع. Ze zare muhábbot goré, tar formaborodari goré. Ze zare muhábbot goré, tar ki goré? Formaborodari goré. تعصي الإله وأنت تظهر حبه، هذا محال في الفعال بديع. لو كان صادق، لو كان حبك لصادقا لطعته، وإن المحب لمن يحب مطيع. Añára kúsusan ehónor zomanat becbák manúic ókkol, aññí hoóidde, zubane zeén hoór eén kolobot, zubane zeén hoór eén, añár muamalatottún, añár muacaratottún, añár ebadatottún, añár uçók buçókottún Allah edde Allar Rosulor muhábbot faa zanné, dehá zanné, náki dehá no za? Uldá no? Héen óile añárar íba muhábbot no. Sossoijja muhábbot. Muhábbot no, kuhábbot. Aññí mouzu ikká loi zaidde, kiyólla agor boyan loi, ehónor boyan loi ore kitá foribo? Mutabakot, munasobot táa foribo. Añárar huzure fura Islamor asól hakikot sailé, Allah edde Allar Rosulor muhábbotor boyan hom somot diyé de, aññí ódode muhábbot loi zaidde. Fúinno no onora? الكريم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الصالحين وتوفنا مع المتقين. يا الله، يا رحمن، يا رحيم، يا غفار الذنوب، ويا ستار العيوب. Ó Allah, raitor 10:30tar fore óiye Allah. Ó Allah, ulamaye keram ókkol mojlisot asé, bura buri ókkol asé, gura juan ókkol asé. Ó Allah, beggúnor torfóttu mui uggwá gunagar. Ó Allah, tarár torfóttu ukil boni, sobir boni, tor dorbarot hát tuillám. Ó Allah, añárattún honó dorbar nái, tor dorbar bade Allah. حد سے بدتر ہو گیا ہے حال مجھے ناشاد کا۔ کر میرے امداد اللہ، وقت ہے امداد کا۔ Ó Allah, tui añárare modot gor. Ó Allah, tui añárar fura zindigir gunare maf gori de Allah. Ó Allah, añára tor uore beci aca gori hát tulli de. Ó Allah, tui añárar har moutor faisala hotunot goijjos hoi no fari. Ó Allah, tui añárare aziya mojlisot turibar age age añárar Allah masum bacca ókkol zendilla mar feçottú óibo cóto, añárare endilla guná sára touba loi maf gori de Allah. Ó Maula, ya Arhamar Rahimin, añárar baf babar gunare maf gori de Allah. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Allah, Allah, tui dua cíña diyé de íbale gorí de Allah. Ó Allah, hodúne ma hárai félaiye, hodúne baf hárai félaiye, hodúne ma baf duní zon hárai félaiye. Ó Allah, hárai de hárai. Ma bafor ziyarotottu de mahrum óiye Allah. Allah, añára torki goijjí de, Allah, añára de but no buzí. Allah, añára de Allah oinno buzí. Allah, añára de aijjó Allah fattar no buzí. Allah, añárar Arkanor mazé añárar ma bafor kobor táiye de. Añárattú Arkanot zaite mone hoór. Añára Arkanot zai añárar ma bafor kobor ziyarot goríbolla toufik de Allah. Ó Moula, tui hoiyóde dua gorí de. رب ارحمهما. Rabbi, ó añárar faloiya zat, ó añárar asman ar zominor malek, ó Muhyi wa Mumit, ya Kadir Kudrot. Allah, tui añárar ma baforé rahám gor, Allah. Allah, koborot hon halotot asé hoi no fari. Allah, zodi hoi faittam, Allah, diloré buz di faittam. Allah, añárar ma baforé rahám gor. Añára gura táite añáraré zendilla añárar ma bafe rahám goijjé, Allah, añárar ma bafor gunáre maf gorí de, Allah. Añárar dada dadi, nana nani, sasa sasi, ekena gucthír gunáre maf gorí de, Allah. Allah, añárar ustad ólor gunáre maf gorí de, Allah. Añárar bái beradoror gunáre maf gorí de, Allah. Tamam ummote muslimar gunáre maf gorí de, Allah. Allah, tor ummote muslima, tor ziyóñja nobir ummot. Allah, tor nobi Uhudor moidanot zekka sadat cóhid goijjé de na. Allah, Utba ibne Abu Muaite fattór mari matá façi diyé de na. Ó Moula Korim, Allah, tor ziyóñja nobir ziyóñja ummot. Allah, zaga zaga Yahud Nasarar kafer mucrik ólor zulumor tole zeikka zeikka musolmanor hún bar, zeikka zeikka musolmanor sókor faní, Allah. Ó Moula, tui rahám gor, Allah. Ó Moula, Filistinor musolmanoré rahám gor, Allah. Allah, Yahud ól tor ducmon no né, añárar ducmon no né, Islamor Kuranor ducmon no né? Allah, engori bura buri meçir tole gorí feledde no dekón né? Allah, gura gura mat no fuçe de fuaindóre dhebalor tole gorí feledde tui no fúno no dekón né? Ó Allah, Yahudor uggwá gura mat fuçe de uggwá Allah, de Allah, bacca, bacca, dao de. Edi asé hoiye hoódde ne, ó futu, engori rat. Añáttu mamma nai de, añáttu baba nai de. Añí Allaré hoói diyum boi. Ó Allah, toré musolmanottú toi asódde, kin gorédde no né? Allah, Filistinor musolmanoré azad gorí de, Allah. Arkanor musolmanoré azad gorí de, Allah. Añára hotómot tori buzí óitam, Allah. Allah, añára tákidde gór inor mazé añára goru uddá no bañdí. Ó Allah, tui hoi farodde no né, Allah. Arkanor Mondu Musidagor, Rasidagor musolman hondilla dukkita koum, halali foicá háiyore tor bondegi goittó de tui zanodde no né? Ó Allah, añárar córe córe fakku óito de no né? Ó Allah, totar de handor sat baito de no né? Allah, añára hono kessú honi giyóre goijjí de no. Sirif tor Allah manidde, tolla musolman de no né? Allah, añárare Allar hifazot zindigittú Arkanor mazé azadir sáte zindigi goríbolla ekkán rasta suzuk foida gorí de, Allah. Kul duniyai sailé no óibo, tui sailé óibo. Allah, tui sailé no óibo, tui sai zodi no sós de óile kul duniyai sailé no óibo. Allah, tui Bangladecóre usila banai, Allah, ducmon ólore dusto banai. Añára Rohingya tekka matát diyé de, matá or matát diyé de. Ó Allah, Ó Allah, honó ottót no dhakile yó, Ídor somot cukkurbaré toré sójida gorí faré né. Ó Allah, añára Arkanor sai sójida goijjum boi Allah. Añárar maa bafor koboror dhákottú ziyarot goijjum boi Allah. Allah, añárar Arkanor loi zai de Allah. Allah, Bangladecóre tui torki de Allah. Bangladecór Allah pablik óite hókumot óite añárar muwafek gorí de Allah. Ó Allah, tor ducmon ól mosjidor zuta loi uçé de, inore neste nabud gor. Ó Allah, inore halak gor. اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمود. Allah, koume Adore Somud gor, Allah, koume Somudore halak goijjós de, héngori halak gor. Ó Allah, Ferunnare tar lockor sót doriyat dhufai maijjós. Ó Allah, Karunore Allah fuanat dósai maijjós. Ó Allah, Abraha bacáre nizor sáñti só, tor Allah Ababilor lockor loiyóre hótom goijjós. Ó Allah, Arkanor Allah, musolman ólor sosombot, musolman ólor zaga hariyóre tor hodún ducmon nafak óle, ó Allah, tor meérabore membaror uore de, ó Allah, ducmon ól inore halak gor. Allah, Allah, اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمود. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، خصوصا في أراكان. Ya Allah, Arkanor mujahed ólore modot gor. Allah, Arkanor mujahed ólore himmot de. Arkanor mujahed ólor asbab gaibottú muhaiya gorí de. Allah, Borma hókumotore añáralla muwafek gorí de. Allah, zindigi bór añárare ducmoni goijjé de Allah, e ferot koum, nafak koum inore, ó Allah, sujjot tolat loi zai halak gor. Ó Allah, añára tottú ahéri sual gorír. Ó Allah, tui añárare tore razi no goitté moot no goris. Ó Allah, aziyar mojlis san, ó Allah, sáhebe dawote, ó Allah, murubbiye beci duddanga gorí, beci tiya foicá hóssa gorí kaim goijjé. Zedún tiya foicá hóssa goijjé, beggúnore sodka jariya banai kobul gorí, ó Allah, íbar maa baf, dada dadi, nana nani, hóor hóri, egena gucthí beggúnor ruh mazé foóñsai de Allah. Ó Allah, híbar dua zerfua Malaysiar mazé asé. Ó Allah, tarár sehétot, tarár dase, amolot, tarár imanot kúb beci borkot ata formo. Ó Allah, tarár zindigir mazé mowaddot ar de rahámot kayem formo. Ó Allah, miya bibi ókkol fun suzziyan loi héndilla górona zindigir mazé ettefak ar ettehad kayem formo. Nizor maa baf loi, baf berador loi beci cúndoijja ador ar de muhábbotor taalluk raibólla toufik ata formo. Aró ze taráttu bidec fuain ól asé, ó Allah, sára hísabe, ó Allah, tará bidec ze tará fuain ól asé, maa baf no dehér, ó Allah, taráre hár ek kisimor musibotottún, garit forattún, ó Allah, dheba, ó Allah, kutháttu forattún, ó Allah, zalem ólor zulumottún, hásidin ólor hásodottún hefazot gorí nizor maa bafor, baf beradoror beci beci decot, bidecottu tái hédmot goríbolla toufik ata forma. Ar ebbar taráre decóre muwafek gorí azad gorí din maa baf loiyóre didar óibolla toufik ata forma. Ó Allah, sáhebe dawotor zedún moksod ól asé, beggúnore fura gorí de Allah. Eçé góror mazé zedún asé, tarár dormiyanor mazé, afosor mazé ettefak ar ettehad kayem forma. Biyaram siyaram táile Allah cefa gorí de. Allah, añára hodún mojlisot beci beci gunágar gaththíle tor dorbarot así diya, tottú sual gorí diya, ó Allah, tottú magi diya, tottú no magile guccá os gor, tui kúci óibolla magi diya, ó Allah, tor furistare gobá banai diya, ó Allah, tui añárar gunáre maf gorí diya, ó Allah, tui añárar gunáre maf gorí diya, ó Allah, añára beci norom gorí hoói de Allah, tui añárar guná maf gorí de. Ó Allah, añárar kobor óite jahannamottú, ó Allah, jonnotot zaiban, ó Allah, jahannamottú basai, zedún mazé sekot zaga, dórar zaga ól asé, beggúnottún hálasi di, añárare Jannatul Ferdusor mazé zaga nosib formaiyo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم. Nasta asé bála.